Tulewakeun ka ieu ya. Sambal. Ini guys. Coba kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, seperti biasa bertemu lagi di channelnya Aden Fakot. Kali ini kita akan mukbang ini guys. Kangkung, ada teri asin, ada jengkol, ada tempe goreng, tahu goreng yang super jumbo, ada sambal terasi, kerupuk, dan nasi guys. Udah lama juga nih kita nggak ngupload. Oke, sekarang kita ngupload lagi, kita mukbang lagi guys. Oke, sebelum makan, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Amin. Insya Allah masakan Sunda ini nikmat dan berkah guys. Oke, kita udah cuci tangan, langsung saja kita sikat dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya gimana? Tentunya enak sekali nih. Ini juga kriuk. Dan nasi ini banyak banget guys. Kangkungnya guys, kangkung. Ngantuk nih. Mantap. Tahunya dibagi dua. Istri saya satu. Saya satu guys. Tulewakeun ka ieu ya. Sambal. Ini guys. Mantap lah. Mantap banget. Sambalnya juga jos guys. Ini nasinya banyak banget. Kerupuk. Nah ini dia jengkol. Lihat sama sambal. Coba kan. Apa? Mantap pokoknya mah. Jatuh. Jadi ini gunung soalnya. Mas, dikit aja, jangan banyak-banyak.
Mantap ya. Tahunya enak. Ah. Contohnya. Dari apa? Tahunya gede banget ya. Jumbo. Jumbo. Jumbo tapi enak. Jalan. Yang gede. Top. Kriuk parah.
Kalau di kamera nggak kelihatan keringatan, tapi kalau lampunya dimatiin pasti ini kelihatan banget. Jadi ini mah menu liliwetan ya, enak. Menunya menu liliwetan. Isi saya sampai ingusan, saya juga sampai ingusan guys. Ini coba kita tahan dulu nggak minum. Kalau minum nanti kenyang ya. Nasinya juga banyak. Keringetan. Wah, gila. Dikit lagi. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Nah, ini isinya. Kulit jengkol. Tahu. Bagian saya udah habis, tinggal jatah istri saya belum habis. Ripuh. Alhamdulillahirobbilalamin guys, makanannya udah habis dan kita cukup kenyang sekali dan alhamdulillah nikmat ya. Tinggal sepotong lagi nih bekas istri saya, dan ini juga ada sambalnya sedikit lagi. Oke, jika suka dengan video ini silahkan like, komen, dan subscribe, dan silahkan share sebanyak-banyaknya. Oke guys, wilujeng tuang, wilujeng mukbang deui. See you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.